إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه ميديا هفتاق أقول من مفهوم واحدة كافواني كتاب التوحيد الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله بيان كروا فوا هتاي السنة باب أي ما جاء في التطير تطير جواه كنانجم بابا بهيكتون أقول من واحدة كم قسمون ني باب أقول من ميديا هفتاق فرتوان مصنف رحمه الله جنوا فوا ده آية بهيكتون واحدة كافاني بابو کے ماغنو موضوع کی كونو هنگا تفاتو كنتت خاصكو دوني صوفا صوفيගේ حركاتك اسرمنගේ උදුහුමා اسرمنගේ ගෝමා මිබාවතෝ කන්තතන් එයි ඉන්සානාය බදනසීබුකම් මායුස්කම් ගෙනවාදේ කංකංකම්ගා ජාහිලි zamanuga ගබූල් කරමු ගෙන්දිය අකීදායකි එයි තෞහීදු අකීදා ෆුෂවරා ශිරකුග අකීදාව තවතරෙන් වාකමකේ මේ මවුලුගා මේ බාබුග මුසන්නිෆ් රහිමහුල්ලාහ වහදක්වාෆ එමෙ ෆෝන් අලගොන් මෙන් වහදක්වාෆානි أبو هريرة رضي الله تعالى عنه غفرا پڑھوں وارد فاوا حدیث بس فلئی مصنف رحمه الله بيان قرافن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا عدوى ولا طيرة عدوى أقول من مديا مي هفتاق شرح كفوان أي عمكو غانغين أرى وباتو غواك بليتو غواك ඒ බලිතක අබේගත අවගම දන්නවා ෆවානි එවස් බයියෙන් ඒගේ ජාතුග මීහාගේ ගෑංගෙන් අරා බයියෙන් නොහුන්නානේ එන්නමස් බලි ඒ සවබෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බලි එකලාං ඉරාද ෆලා කො මිහ කබලිජේ එම්බිමා එවස් බයියෙන් එබයියගේ ජාතුග එබයියෙන් හම සීදා ඒගේ නෆ්සුන් ඒගේ අසරුගේ සවබුන් නොත ඒයිකමක් බලි ජස්සා සවබකි ඒගොත කබූල් කුරා කොනේ ශිරුක් එන්නමස් බලි ඒ සබබ්තන් ඒගා තසීරෙන් අල්ලාහ් ලව්වා ෆවේ එහෙම එෆද කංකම රක්කාතරි උළුම අවගමන ඉර්ෂාද් එව්වා එන්නමස් මේවස් බයියෙන් ඒගේ ජාතුක ඒග හොන්න තසීරකුන් ඒයිකමක් අසරු කුරා එච්චකි දෙකේකම ගානම ඒයි शिरको के तेरे वाक़ में इफ़द कमें अगर में कबूल को गनवान दिन बयान कुराफ़ानी हदीस गाने बसवा की वाला तयरा नुए एमी मौदू के सीधा गुले एक कलिमे में हदीस के आस अने कलिमे की वाला हामत वाला सफ़र मी हदीस की बुखारिया मुस्लिम के रिवायत अब मैं कुरी एक हफ्ता वाहद काफ़ानी तयरा ताबे तुम बस दुनिया के असर तो को सोबुं ऐसोर में के गौमा ऐसोर में के हरकत तो को सोबुं එයි අලගොන් මෙන්ගේ කමෙක් කුරිය ගෙන්දියු මොනොත නොගෙන්දියුම අලගොන් මෙන්න එවස් හාලෙග අසරු කුරා අකීදායක් අවගොන්න කමෙක්කම ගවගේ නොවානේ දෙන් හදීස්ක බයන් මිරේ අගොන් මෙ දක්කම් නුක්තයකි වලා හාමත හාමයි නුවේ හාමත මීස් ශිරකුගේ තෙරින් හීමනේ කමෙක්කම ග ඉල්ම් වරෙන් බයන් කුරා මේ අල් ෆර්රා විදාලු ෆවනි අල් හාමා අය තයරුම් මින් තයරිල් ලයිල් الهامة يكيني ريغندوغ ඔලේ දූනි සූෆා සූෆි ඉතරෙන් දූඤ්ඤක කියා නමකේ හාමක් කන්නහු යානි අල්බූමා එමි දූනි එයි බෙලවේ ගොතුක බකමුන් කමුගබේ එමිහුන් ගබූල් කුරා ගොතුක ඉබ්න අරාබි විදාල ෆවනි කානු යතෂාඅමුන බිහා ඉදා වක්අත් අලා බයිති අහදිහිම් එමිහුන් ඉතරේගේ ජාහිලි zamanuga on aqeedaki බූමෙක් නග්මානේ කි බකමුනේ එවස් මිහගේ ගේගේ ෆුරාල් මච්ච ජස්සාෆියා ඒ හිසාවම් ෆෙරිගෙන් එමිහුන් මායුස්වෙත එමිහුන් කබූල් කරමුන්දේ ඒ ගේ ඉතරෙන් කොම්මස් මිහෙක්ගේ මරුගේ ඉන්සාරේ ඒතිය දෙනි කොම්මස් මිහෙක්ගේ ෆුරාන බල ආ මිහෙ ෆදා එච් ෆදින් දෙකේ එම්විම මීවෙස්සම ශිරුකුගේ තෙරෙන් හිමනේ මිදෙන්නේ විතෂා උමුගේ තීරතුගේ තෙරේග හිමනේ කමේ
duni suffa gulifawa adi waki khassa watterege dunyaka anut waki khassa adakungowa ichchaka anut waki khassa wagutege nikuna dunyaka e arabingi tere goen ආදෙන් රේගඬු ගඩීග නිකුම වල දූඤ්ඤෙන් ඒ මිතංග බොඩ විදාල ෆණි බොඩ ගබෝ කරණේ බකමූණ කම ගෙමහුන් ගබෝ කරණ ඒ දූඤ්ඤෙක් මීහෙ ගේග ෆරාලමති ජස්සාෆිකම ගානම ඒ මීහුන් ගබෝ කරා ගොතුගේ එයි ඒ මීහ කුණවත එගෙන් කොම්මස් මීහෙගේ මරු අජලු ඇස් චෙහුණේ කම ගෙමහුන් කබූල් කරේ අලගොන් මෙන් තෙරේගස් බයි මෙහුන් අලගොන් මෙන් කුඩේරුගස් ගහෙක් දර ගොට්ට ෆතෙ වෙට්ටුනස් ෆැන්ගස් ගෑග ජෙහිජ්ජාම් ෆැව්වි ඉදාලා එයි ඒවස් කොම්බල් කාර තවසීරෙන් ඒක ඔන්නකම දෙකේ වේති අලගොන් මෙන් ෆොතකුන් කියවෙච්චෙනුන් එන්නමස් අලගොන් මෙන්ගේ රාජ්‍යයක තවත් හිසාබ් තෝග මිකාල කන්තත කොංගුලේ ඒ අලගොන් මෙන් සේකංකම් ෆාහ කරේ ගෑග ෆතෙන් ඇස් ජෙහිජ්ජාම් ඒ සම්පෙරිගෙන් ෆැක් වීදාලා මිහුන්ගුලේ ඒක සෝබුන් එනේ මුසීබාතේ නොත මුසීබාතුගේ අලාමාත් එක්කම දෙකේ ති මිහත්තාවස් ශිරුකුගේ තෙරෙන් හිමනේ කන්තත් den hadis ka bayan kura foti mibawata kanter anakama ki wala safar enwe mitanga hadis ka murada ki min evves kama ge ta'sir enwe safar mas onnan enwe safar ga emihun edeke kala ta'sir enwe boom doni sufa suipaki uleche ekam ke emihun ed qabul kura asare ta'siren ega nuwe ei mi hadis ki murad ekato qabul kuran jeg mane gei shiruku ga amalato terem wa kamek safar ga muradu ga ilmurin tafat baanata kurabaf egotun ei harufe kamugaves nuniyam jamaloj sajje bayyekam gaves nuniyam bodam mitaga me hadis sharaha ga wahade ke befulung tereng boda ilmurin bora wada gam fani mitanga safar ga murada ki hem algon men hijuri calendar miguna safar maskamak jahili zamanu ga safar mas ei safar ma ke musibatu ga mahikkam ga mihun dek agumen teregaves bay mastam meharu bedeke musibatu ko mastar takam me namah ki amuka bodati kanka me hunna qawmad dima masarek duniya dima masarek islami aqida ennun evves masaren evves duahek evves waguten ege zaatuga agun menge musibataka manfaayaka ta'sire ekulegen wa kamekkam ei agun men muslimun qabul kora aqida ennun mitaga safar ga murada ki boda boraweni ei hema safar maskamuga ei jahili zamanuga emihun me mas ei mayus kama sumpa kamuge masare kamuga dekiole mitaga ma nabiy sallallahu alaihi wasallam ek mana qurafani ei safar ma ki waki khassakon e baawatuge masrenu kamu ibn rajab rahimahullah idala fani wala alla hadha alqawl ashbah alaqwal mitang murada ki safar maskamuga bunewno bas eiye em rangalu bahak wat tashaum bi safar هو من جنس الطيرة المنهي عنها سفر مسي سمپا مايوس ما هكمغا देखूं यही हम हदीस का कुरी मना गुस्सा तीरत के तेरेगा ही मैंने कमिक वकदालिक तशाउम बियौम अय्याम कयौम अरबआ इब्न रजब रहिमहुल्लाह फनी हम अहम में हफ्ता के दोस्त उत्तरे वकी दोहें यही सुम्पा दोहे कम का देखूं वैसे मी अकीदा के तेरेगी ही मैंने कम अगुमन तेरेगे इस बाय में हूँ जहाँ ओले मिसाल अंगार दो हो गए सुम्पा कम गवाक नूनियाम मितांगा मुसन्निफ रहिमहुल्लाह में शरहागा में शारिह गिन्नवाफ़ मिसाल की इब्न रजब अल-हम्बली रहिमहुल्लाह बयान करा बसुल ऐ कयौम अल-अरबआ मिसाल का बाय में हूँ जाहिल ज़मानों के देखे बुध दो हो गए सुम्पा कंग उन्न कम यानी कि बुध दो फशा कमेक बुध दो निम्मा कमेक बुध दो अला तनेग बिंगा अला तनेग विफारे कम गाविस दोन्य कम गाविस ए कमेग ए ना कामयाब उड़वाने कमक अरबिंग की तेरे में हूँ देखे ओलूं देखो में गवाह मितां बयान कुफ हे मालगोन में न विवाह के मेंगी दिए मालगोन में तेरे गाम को बला ओले इरुवरु तफात बड़ती मसे कुरमट्ट का फिहार हुलुम गेदोर हुलुम गेव वनुम एकी कंतत का अगुली के बला ओले इरुवरु के हुरिया कंतत की शिरुको के तेरे ही मैंने कंतत मालगोन में कंकमा ख्यारी वे गेनुआन अजे सफर महा अबे को तुम वाह देख के वे इल्म और विदाल फावे मी अकीदा कुरिये के ज़मान को खास को सफर महा में हम कावनी कोशे नूले එමෙන් දෙකේගතු ක සොෆර් මහුග කොෆි කෑවෙන්නේක බරකාත නුලිබේනේ එයි සොම්පාකමක මස්සරෙන් එහෙම සොෆර් මහුග එමෙන් කෑවනි කොෂේ නෝලේ මී එක්ගොතක සවගොන් මෙන් කබූල් කොගෙන් වාන අකීදා එන්නු අලගොන් මෙන්න මී එංගෙනි ඉස්ලාම් එයි අලගොන් මෙන්
kuriga agum filal wahde kifadein algon menna dunya akhira hayatu manfa kurani kantattawga man Allah wakil ko gadala masake kurumuge diinge mihin dimawa kantattawga findiwe fasjehi nukuladun teriwe miha maayuswe ishinde hatiyar batta fa inun ei islam din eggodaga bes qabul kura aqida enun ek Allah tawal wakil kuruma foga din ekamakage miha hudda gotuga kuriye damvi musibate jehjam agumem nubunana meena kame meena hem mi meena meena hen timane nuhe dunime meena hen edun nama mihenne nuwihe mi algon men qabul kura aqida enu algon men abadustani algon menge Allah ngonna itubara ekko ekalang hadratun libene rahmata ummid kogen kuriyara mase kurum din bitang musannif rahimahullah genna afani zada muslim mane ki ma muslim rahimahullah kuring isse bayan kurawunu dia ibaratan adi de kalimen ituru kurawwafe mane ki imam muslim rahimahullah genna afa riwayatu kama nabi sallallahu farapun de kalimai kuriga e gennevi ibaratu iturun ay de kalimen hadis ka warid kurawwafe ei wala nawa wala ghul naw ge asare vesnuwe naw mita mane ki nakatu ga wak mi fatu ga adi annane khasako nakata be babe nakettaka be bab algon men teregas mi nakettan ei vissaruma wagadawuma warevehuma mina nakatek ei warevehumoge ta'sir ekkamuga mina nakaten ei wajehumoge ta'sir ekkamuga dekenya ei wessaw mege terege himenene kank nakaten ege zaatuga ege sawum way nujehen nakaten ege zaatuga waki nakate vegenne kiya ware nohe komme zamane gas ware vessawani Allah subhanahu wa ta'ala ekalange vessawa waki duwassore nuwessawa waki duwassoren asa nakatun sida ware vehe nama e nakel lagatima ware vehe komme hare gas ekom bayen aharoga de ahar ware nohe isebati ehem egmane ki nakatuga ta'siren algon me egota qabul ko genwa kankam man Allah labwa fe asbab taka alamat ennemes kaunuga kankam hemuga asbab ta sabab taka alamat takak algon men kankamuge ta'sirawta nisbe ko genwana sida ekama ege sawbaki note ekama ege asar Allah subhanahu wa ta'ala pariha kame hingawa faratak mitanga fahun adi annana babe nakattoge wahaka ya behegot musannif rahimahu tafsil ko bayan ko fe babe mitanga algon men sharah qurani wala ghul adi ghul ke asar ves nuwe ikankan gabul kurun ei shiruku ga asar tawtere shiruku ga kantat tawtere wakam غول معنى كبات أبو السعادات رحمه الله إذا فاني الغول واحد الغيلان وهو جنس من الجن والشياطين كانت العرب تزعم أن الغول في الفلات تتراءى الناس إذا فاني الغول أي غيلان مفرد غيلان أي جمع أي مفرد كالغول وهو جنس من الجن والشياطين عربين قبول كر عقيدة تريجيش جن شيطان تريم بايك كانت العرب تزعم أن الغول في الفلات تتراءى الناس جن شيطان كتريم بايك غولكي عربين قبول كرا غوتوغا اسور منكي سحرا كتريغا ميسميهن تفاتو غغوت تفاتو سورا تفاتو كلكولاغا ميهن دكا تلونا في سورة شتى وتغوله ايغ سوب ميهم مغفرت دي مانكي مين مغولواله සහරාග තෙල් දතුරු කොෆ දාරෝ එක එක කුල දක්කා යග්ගෙන් හදා මීහු මගෝලවා මීහුගේ මගෝ ගෙල්ලුවාලා එච්චෙක්කමක අරබින් දෙකේ ඒ තුදිල්ලුහුම අනි الطريق وتهلكهم فنفاه النبي صلى الله عليه وسلم وابطله එහෙම ජින්නි ෂයිතානෝගේ තරෙන් මිදෙන්නේ බාවතුගේ ජින්නි ෂයිතානෝගේ අසරුගේ සෞබන් එසොරුමෙන් බයකෝ මගෝලවා මගු දක්කා එහෙන් හදාකමන් අරබින්ගේ තරේක කබූල් කොංගලුණු جاهلي زمانك عقيدة ما النبي صلى الله عليه وسلم متاعك باطل كرف إكها لكمين إتأثيرك نهيجا إهمي الله سبحانه وتعالى وكيلكم على قومين داترو كرني إبس حالك باوت كان جاي على قومين قبول كرا كانت تكنونه من عقيدة بيان كرن فارق متاعك تبي يقولون سؤال فدفان على قومين تريجا بس كاندومتي يقولون ميكها لكانت تهينجا أولي جن شيطانهم خاصكم مباوت عقيدة أهولورنا كانكم إسورمنجة ميستوعه هيتكا كلامكي جن الشيطان فسيه كمك مباوت خرافي عقيدة قبول كرا بايك قات
emihunna war fasihan kankan tasawwur kurwen sura kurwen finnane ad jinni shaytanun kankan dakkane bay farak e doonyegga ekak emmenna fenna kantan aneka enu fenida ei ekaki henduna hawiruge du'ataka zikurtakkiya tawhiduga ahulwari ekkamuga vejjiyam ehem mihunna efenna manzaratake eneka nuvenna ei shaytana ena kulekan ha fasehenwa shaytana kibangen rakka terifan ehma mis mihunge midenne khurafi aqidata bay mihun abu kuratuga bay kandawalitan hurus kuraruga kanumati alane etanga onnane jinni etanga waane kamen emejja e aqida ge asarun shaytana evani mihun magufurada ekam algon men Allah wakil kon iman kama ekudaturu kura kon wanya algon men Allah subhanahu wa ta'ala rakateri koddewane ma evve secchega mihoku kolokola gengos magufurada ebawda kantege nukuren huriha kama ki men Allah ge iradu fulun hinga kantate ei algon men kabulu kurunche aqida bitanga me sharaha genesawe hadis ge riwayat kama ida taghawwalat al-ghilan fabadiru bil adhan ifada kamen al-ghilan ifada kamek ka miha kalagam fikam gwanama bangi desh enwas mi hadis ei sahha riwayat nukamga muhaddisum vidalufa eisabun muslim ge riwayat imala wafani dem musannif rahimahullah genafani wala huma an anasin e debe fulun ebahi bukhari muslim nirwa foe anas ge fanun kiben qala ekale fan vidalwe qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam كيت مع النبي صلى الله عليه وسلم حديث كرب لا عدوى ولا طيرة ويعجبني الفأل قال وما الفأل قال الكلمة الطيبة ميه البخاري مسلم رواية بدال مع النبي صلى الله عليه وسلم حديث كرب لا عدوى كوريج سويتي عدوى جوا عدوى كتأثير إجزاء كانوي إيجانج إنغرا وبات ولا طيرة كوريج حديث كدي طيرة جواك ويعجبني أديتبان كليك فانا لوبي كرفمه الفأل فأل قالوا وما الفأل دين الصحابة يكون دين النبي الفأل أي كون إجتوي قال الكلمة الطيبة دين مع النبي صلى الله عليه وسلم كرفي أي رانغالو كلمة رانغالو باه سؤالك كيفك هي تيرتك بابوغا مي حديث ගෙන්වාක් මෙවන් කොබාතෝ රංගවල බොහෝග මානක මෙහර මියා ගොළුන් හුරි ගොතක මීති විස්නේති හගියතුක හදීස් ගේ කයිෆාන බයන් කරා ෆෙවනි සාදි මුසන්නිෆ් රහිමහුල්ලාහ මිතාන් ගෙන්වා ෆෙවනි විස් එයි බය කලිමත මෙහර අවගොන් මෙන් තෙරේග මිසාලක මීහක මීහක ආදිමය එච්ච බොනීම මීහ මායුස්වන් ඕනියම ඒන එකම් බුන එගොත බුනී තීවේ තිමන්නේ මීන මුසීබාත ජේනකම දෙකෙන්යයි තේරතුගේ තෙරෙම් නහි කුරයිෆාවක් ekam ege anekko mismihun hingama jehe kala kalimat mismihun nang hibwara josh allah ge rahmata ummid kurafada kalimata ko mihan hibwar libun ei ekalek fan lobe kurwak kalimege zatuga asarek kurani hinun he names mihun nak falaha kamiyab hutte mihako masakkate faran mine mihako baliwej allah ena shifa devwashi mine mihako hayyar wech allah ena rakkaterikan devwashi eme midennevi kala mihunge ummida allah ge rahmata gulun huri kalimatakan ekalek fan lobe kurawwe mihunna ummida allah ge rahmata mihunna guluwadinun huri ibadatakai kalime ekalek fan lobe kurawwe mane ki egota kankan otun ei ekalek fan lobe kurawwa kamek enames anek kolun mayu sumai allah de terega nubakon hi kurumuge bastakai kankan ei tiratuge tereng mana kurai furi kantetek embima ummiduge kanteten ei eka efano lobe kurawwa kansalaka mismihunna mukhatab ko gwar miheka musibat jey furi ena bunani ya salim he salamek kan libigen wa mihaye ummide me kuran enen he ummide meden salamek kan libigen wa mihaye sihha salamatun huri mihaye negmane ki ei ege sobun anekayan hingama jehumay allah rahmatan ana ummid bodwe enaya itora koriya diumuga waga kekem wegen daane henna sagun meges dekigen nuane evves kamen ei enage kalimaga somwe kama henna allah meduga onna me wakil kurmuge bag ade wegen daane me argument wara faida kuraka mehek balevi mehek musibat jewni me kambodu ei ekam ehem me kambodu fa inda mehok as
ena gaatuga musibatoga hagigata mikankama ki mihim wegen je kantatta kama miga sabun dharma asab Allah minbar ko devwa kama evs muslimaka derakama dimanwana kama kitem bod musibata jewna Allah subhanahu wa taala ega badal qiyamah do devwana kama ekalaange deenuga mistakum musibata jassawani mistakum imtihan ko mihungu daraja ufulle mattaka kama rasul me musibatan emme bodati bihunna ki rasul be ko nabi be kalun kama ekalaang hadratuga lobe oduganne alun ekalaang wani imtihan kurwa fa kama me ngos ehuri awage dekem fon ena ekkala bodu musiba borefa inkan luive Allah subhanahu wa taala hadratuga ena ekankama kettirive ege natijaga sobun ena mative dharmaya asab Allah mimar ko de adi musibatun ena salameve imtihanun ena faswe gende mifada kankama nabi sallallahu alaihi wasallam lobe kurawai al kalimatu tayyibak ummidi kalimat de musannif rahimahullah genna afani abu daud riwayat vidal wali abi daud بسند صحيح عن عقبة متانغا مصنف رحمه الله عن عقبة بن عامر بدال فن هنمس مي أقول من شرحها هذه هنمس مي حديث شرح ليو بيفن دال فن متانغا مي مصنف كنا فغتبر مي غير رانغلو نوكم إجماني كي عقبة بن عامر إيغوتا كنو عروة بن عامر أي أسرانغلو غتك أي علماء مصنف رحمه الله حديث كنا بيرك بيان كوري فماني قال ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحسنها الفأل ولا ترد مسلما فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك أبو داود فرات صح سند أبو داود قاتوا من سند صحيح وبدال فون هنمش من حديث تحقيق ربي علموني خاصكم شيخ الما رحمه الله دافن حديث صح نونكما حديث ضعيف حديث كم يدال فن هنوس من حديث من أبو داود سند صحيح كم يدال فهنوس تحقيق ربي فدال حديث صح نونكم من كي حديث کے بولے من رواية کے بولے مسئلة قال ذكرت الطيرة ما النبي صلى الله عليه وسلم الطيرة قواها كدنونه عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اكرف حديث كربي أحسنها الفأل ايك ترين ام رانغلكي غتكي الفأل فأل كوري گدي رانغلو هيو باهوغوا اميدي هيو كلمتوغوا එම්විම එග්මානේ කි මිතාංගා තියරතුගේ තෙරෙන් එම්මෙ හේබයකි රංගලු බස්තකේ අදිස් කුරබු මොරාදකි මීග මීහු මිකාල කන්තත්තවග හුන්න තඅසීරා කුරා උම්මීදුග එබෝයක රංගලු බයක ගෝස් බයස් දෝනි සුෆා සුවික් ෆරාතුන් කුරා තඅසීරේ ගෝස් කුරා කම දෙකේ එච්ච ගෙනස් හේව කලිමන් කුරා උම්මීදු එයි රංගලු එච්චෙක් නි බාබුගේ තෙරේක රංගලු බයකම බයන් කුරා දෙන් ආස්වනි වලා තරුද්දු මුස්ලිමා මුස්ලිමකු ඒගේ සෝබුන් රද්දු නොවානෙත ඒක মানে කි දූඤ්ඤගේ හරකාතකුන් දූඤ්ඤෙන් උදොෆිදා දිමයකුන් දූඤ්ඤගේ ගෞමකුන් මිදන්න විකාලත අසීරගේ සෝබ මුස්ලිමකු කුරන් නිකුන්න කමෙක් නොකොන් අඹරා රද්ද නොවාන ඒන එකම හුට්ටෙනුලා ඒක අන්නේගේ බස්මුල් මුරාදකි ඉස්ලාමයේ ගොතුගා හුරි මීහකෝ එකහල කන්තත ඒගොතක නුකුරාන් ඒක মানে කි ඉස්ලාමයේ ගොතුගෝරි මීහකෝ දූනි ගොම් ෆරීමා मुसीबत जहिदानकम एन कुरं हुरि मसेके हुट्टा फनान्नान एन नि कुरं दी दतुरु हुट्टा फमुरि नान्नाने इस्लाम गोतगोरि मिहक इस्लाम कुराकाल कंतके नुड इस्लाम गा अकीदा मिहा बेरवेगन दाफदा कंतते मी कळगुन में मी शिरुको वा दक्कार मुहिम नुक्ता कने की कोन दरजे के शिरुके तो मी बोडु शिरुको तो कुड शिरुक इल्मर विदाल फवनी दूनी के सीधा असरुं එයි ඒගේ ذاتුගා සීදා අසරුම් මුසීබත් ජෙහෙකම ගබූල් කුරා කවන්නේ බොඩු ශිර්ක් එන්නමස් එයි සබබෙක්කම ගබූල් කුරා කවන්නේ එයි කුඩ ශිර්ක් දහලතුගා වෙස් ශිර්කු අමලු තෙරේ බදගෙන් දාන වලා තරුද්දු මුස්ලිමන් ඉස්ලාමයේ ගොතු ගෝරි මිහකු මින්කම දිමාවගෙන් එම්බුරි එන කුරන් හුරි කම රද්දු කොෆනාන්නාන ෆයිදරා අහදුකුම් මා යක්රා තිබෑමෙන් තෙරේ මිහක හිංගමනු ජෙහෙකමෙක් ෆෙනිජ්ජකම ගවානම فليقل اين بناهشكمه اللهم لا ياتي بالحسنات الا انت هدوا بدكور ویلاه هيوكنتتكاගෙන් هيوكنتتන් අලමෙන්න දෙවණි ඉබ ඉලාහුනුම් ෆරාතෙන් هيوكنتتන් අලමෙන්න බාවයි නුලවයි ولا يدفع السيئات الا انت ولا يدفع السيئات الا انت ادي نوبكنتتن අහරමෙන් කිබෑන් आलमें किबाम फिलुवनी वे समय के निबैला इम फरात नोए वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिक
eba ilahuge farapulun menui eba ilahuge hadratun menui alamennan evves baren evves hilatek salamate libige nuwe embunash dengennawa fani ibn mas'ud radiyallahu anhu farapun riwayat wa an ibn mas'ud marfu'an ibn mas'ud kiba marfu' ko riwaya gemve marfu' wa qawm kuris ishara ko fan marfu' ge murad ki sahabiya ko kit nabiyya sallallahu alaihi wasallam hame e bas ufula fiya me kyani marfu' riwayat sahabiya ka hame hadis huttijam e hadis kyani mawquf hadis mane ki sahabiya ge baheke bas fulake hadis none ek kyan mawquf riwayat ibn fi mane ki sahabiya bas ful marfu' wajjam ek mane ki sahabiya ko sallallahu alaihi ufula fiya me marfu' mursal kiyani tabiya ko sahabi ge wahaka nubune man nabi aslam farapun hame ufula fiya me mursal riwayat ek mane ki sahabi tabiin naka ek efana baddale fe nonna me hadis ge e bay wattalan sanad medu kenen mursal riwayat ei tabiya ko man nabi aslam hadis kurwiye bunefi ek mane ki sahabi wahaka nubune jam yodi hadisun ebevet hemja ammuka mursal riwayat ki dhaif tere ki mene chei hadisun bay sanadum bay vettifawat mitangabati marfu' ek mane ki abdul mas'ud ma nabi sallallahu alaihi wasallam fara pulun naqulu kurwa fawe at-tiyaratu shirkun tiyaratu ay shirku giterin wakame ay shirk at-tiyaratu shirkun defara mitang riwayatu ge defara ginasawni bay riwayatu ge timfaru genwa fawe ma nabi sallallahu alaihi wasallam timfaran hadis kurwekama at-tiyaratu shirkun idan nabiyen duni ki tasirta esormen godusumai shinumai gomai midam bawto kantatak wonna mihuriya ta'sirekkama deke dekun ei shiruko iterem wakame ke hadis kurawiye wama minna illa tibami aharmen itere nuwe evves mihako menui mihisaba ebe fulani huttala hadis ge astu hisaba kimi timfar hadis kurawi at-tiyaratu shirkun fahatun ennabe ki abdul mas'ud ge basfule kode be fula amille vidala bas hadis enno wama minna illa walakin allah yudhibu bitawakkul aharmege tere nuwe evves mihako menui ek mitanga huttala wafen sharha vidala fani hadis sharha vidala fani ebe fula vidaloni aharmege tere evves mihako nuwe min salame fa mihako ek mane ki aharmen mi insanu ge tere komme bayge tere gaves komme saraka mikala kankamuga first jehuma jailumumuge asar hituga nibbe khoma nete bunaidan hama kame dimawa ara kommes kame dimawa komme kame dimavis komme sechen hita wade walakin allah yudhibuhu bitawakkul ehnas echen aharmege hitum filagen midani allah wakil kurimai echen hitan rimaves tauhid gahul veriya fasnu jai allah wakil ko kuriyadda isa bangena salame megmane ki faharek mihe gitan echen arafan ehnames gosmi wani aqida gamache borwe neneche gabul kuri noni ena kam kurangule ko fas jewni echen hitan eriyes e belmen neti kuriyadda ko wanya allah wakil ko kuriyadda ko wanya megmane ki ena kam faafenne te halat e sahaben idaloni aharmen tereng eves miyego min salame wa kam ganu dek megmane komme saraka misbiyun hittakan echi egotan ara ule ara hinga kameke awman terege swaragina onnakam rawahu abu daud wa tirmizi wa sahhahu wa jala akhirahu min qawl ibn mas'ud hadis shiwa kurawi abu daud tirmizi ebe fulu hadis sahha kurawa fani sheikh alban rahimahullah da hadis sahha kama adi mi gfahu bai ibn mas'ud bas fulake musannif rahimahullah bayan kuraf dengi nawafani wali ahmad min hadis ibn amro imam ahmad rahimahullah bayan kurafa riwayat mi ibn amro kibam hadis kurabika wa man raddathu at-tiyaratu an hajatihi faqad ashrak tiyaratu ga sabu manek midenne mayus kamai kankamu ga sabun ena korangulunu kamek huttala fikamu ga wanama faqad ashrak ena shirokofi qalu fama kaffaratu zalik den ebekon dennevi ege kaffara ki koba en salame banama ki koba hem vejen edije قال دين حديث كربي كوم بيجي منني أن تقول اللهم لا خير إلا خيرك ولا طير إلا طيرك ولا إله غيرك الداب ركربي لا مفدين كيوم أي الداب ركربي لا لا خير إلا خيرك إبا إلهك هيوكم منوي هيوكم منوي
ولا طير إلا طيرك إبا إلهك دوني سوفا سوفي نون إهن دنيا بسنوه هم إجمعنى كي دوني وفدي الله سبحانه وتعالى إم بجام إسور منك نوننا إتور تأثيرين الله کے ملکیاتم بينكم كونو كندتهينكم هم دوني سوفا سوفي إيوس من الله ملكه کا مخلوقات إكلانگ إنگے ویگوتکن إسور من في جهانی بس إسور من حرکات تریوانی بس هم إسور من کے تأثیر کائنات کا خاص کن اللہ تعالی کی جن فلم بينكم نوینگا هم ما دوني سوفا سوفي اس أي بإله کے تكتشي بإله کے مخلوق ولا إله غيرك إبا إله منوي حق وين علىكم وإله كنوي مي حديث کے سند گاوس صح نوكم علم ورم واحد كافوي شيخ حسين رحمه الله مي حديث واحد مدالفني وفي سنده ما قال ایک معنی کی مي حديث کے سند گاوس وے واحد تک دکے ایک معنی کی صح نوكم واحد تک دکے وا افوغا دنگin riwayat او من كيالا فن ماراني دنگنا دوهيغ مسألة كابه واحد كاري وله من حديث الفضل بن عباس رضي الله عنهما أحمد رواكري بسوني وله من حديث الفضل بن عباس رضي الله عنه إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك من حديث سند مدكني فاكم عساني وفي حديثه انقطاع إذا عرفنا حديث سند مدكني فاكم كم مي رواية مرادك إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك متى مناك ريفا الطيرة مرادك تما එකම කාහිදි කුරියද්දිය කන්තගේ නුවත රද්දු කුරි කන්තක නර්මීග මිතාග මොරාදකි අලගොන් මෙන් මිසාලක මීහකු කමක් කරන් නිකුනන් දතුරෙක් කරන් නිකුන මසකෙතෙක් කර කුරුමත්ලන් ලාර් එග්ගොතකි ඒනේ දිමාවා කමකාහිදි ඒනේ කම හුට්ටත් කමකේ මිදෙන්නවි කාලා තීරතුගේ තෙරෙන් දෝනි ගොන් බුලාහිඟොන් කුරුමතින් බුලදෙක් කණ්ඩ මේ කඩතු කොෆා දියුන් ඕනේ බුලදෙක් ගවාද නුනේ කලබදෙක් වෙනු අවමන්තරේ මෙහර මේ හුරි හවත්තර වකි වත්තර කමෙන්නු මීන් කමකා හොරේන හුට්ටාලා ෆියා මේ තේරතුගේ තෙරේ හිමෙන ශිරුකෝ තෙරේ හිමෙනෙක් දෙන් ඔති එන කුරියද්දිය හුට්ටානලා කුරියද්දා කමක වානම ආසන දෙහාලත් එන් හාලතකි ඒනෙන් එෆෙනුණු අසර් ඒනෙන් එෆෙනුණු හරකා දුන්යගේ සොබුන් කමුස් එහෙන් එච්චි කමුස් එයි එකමුග සොබුන් ඒනේ රංගලු ගොබේ වානේ කමක් බලාගෙන් කුරියද්දා කොවඤ්ඤා ඒවසම තියරත් ඒන දෙකුණි කුරි ජමානක දූනි ෆෙනුනීම දතුරු කුරම් දනික එන කමක් කුරම් දනික දූනි ෆෙන දූනි ෆස්සාලන් වකි අතක වයි ගොතක උදුහෙන් ගොස්සියා බණ රංගලේ කුරියද්දාම් වේ කාමියාබ් අනෙන් අතන් උදුහෙන් ගොස්සියා බණ ගෝහෙ නාකාමියා එම්බිමා ඒන කුරියද්දා කොවඤ්ඤා මීන්කම ෆෙනමා එක කුරියද්දා කොවඤ්ඤා එග්මානකි ගොතකි එයන් එව්වෙසරක බෙලුමෙන් නැති ඒක එව්වෙස් තවසීර එක්කම නුදෙකි කුරියද්දියුන් එම් වෙජ්ජාමේ නකි තවහීද ගහලු වරින් අල්ලාහ් වකීල් කු ෆේන දනි එකමක ඒගේ තවසීර ඒනේ මිෆෙනුනි මිෆහර් මිෆෙනුන හරකාතකි කාමියාබුගේ හරකාත එක්කම තිමන්නේ කාමියාබ් වානකම හරකාත එක්කම දෝනි මිෆහර් මිෆෙනුනි එහෙම් වෙගෙන් කුරියද්දියයා කුරියද්දියකම ගාවිය සෙවති යම තීරතුගේ තෙරෙන් ශිරුකෝ තෙරෙන් එන වෙට්ටිෆ් එම් විමා තීරත් මිතං මනාකුරයිෆාවා මනාකුර උමකි මිදෙන්නවිහෙන් එව්ස් කාල තأثيرෙන් ඒක ජාතුක එකමොසම් වාකම දෙකකින් කුරියද්දියුන් කම ගාවියස් আদি මුසීබාත ජේනක බලාගේ හොට්ටුන් කම ගාවියස් ඒ දෙහාරතුක සේනවනි ශිරුකුගේ අමලකොෆ් එෆෝග දෙම්වනි බාබම් ෆාහ කුරෙෆ මස්සත ඉරාත් කුරවියා දෙංගන ආයත දෝහෙ ගරේ අගොන් මෙන් මස්සත කයකෝ එම් ෆිලාවලකක් බද්දෝ කුරාන හාදා වසුබ්හානක අල්ලාහ් බිහම්දික් أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته